Mudah-mudahan kita berharap Allah memberikan kepada kita kemampuan untuk mampu menghindari perbuatan-perbuatan syirik seperti itu. Makanya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita satu doa agar Allah memberikan benteng dari perbuatan syirik. Allahumma inna na'udzubika an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, aku mohon perlindungan darimu ya Allah atas perbuatan-perbuatan syirik yang aku ketahui, dan juga aku mohon ampun ya Allah atas perbuatan syirik yang telah aku lakukan. Itu doa Nabi untuk membebaskan diri kita dari perbuatan ataupun dosa-dosa syirik. Baru ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berusia 40 tahun, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat beliau menjadi seorang rasul. Inilah cuplikannya. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, ketika malaikat Jibril datang ke Gua Hira, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam gemetar ketakutan. Bahkan dalam satu riwayat malaikat Jibril sempat memeluk baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai terasa sesak dada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah malaikat Jibril mengetahui Nabi sudah mulai sesak, dilepas. Lalu Jibril berkata, "Iqra." Rasul pun selalu menjawab, "Ma ana biqari." Dan setelah kepergian Jibril menurunkan wahyu yang pertama yang tercantum di surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5, Rasul pun turun dari Gua Hira sambil badannya gemetar dan menjumpai istrinya Khadijah. Kaget Khadijah ketika melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kondisi seperti itu, sehingga Khadijah pun selalu memberikan motivasi, memberikan selimut yang tebal karena khawatir Nabi kedinginan. Sahabat-sahabatku, inilah cuplikannya setelah Nabi menerima wahyu di Gua Hira. لا يزال في دثاره الوحي يثقل عليه حتى لا يكاد يقوى على رأس هذا. تعتريه رعشة مع أن جبينه يتفصص عرقا ولكنه متكلم. سيد، ماذا أصاب ابن أخي محمدا؟ Ini Abi Thalib. Ini Zaid bin Harisah, dia ini anak angkatnya Rasul. Itu Huzaifah sebelah kiri. فقال محمد ما أنا بطارق. وقال الملك مرة أخرى وأخرى لمحمد
اقرأ. وأجاب محمد: ما أقرأ. عندئذ قال ملك الوحي: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقرأ محمد: Ini Ja'far bin Abi Thalib. كتبت الآيات في قلبه كتابا، فانصرف عنه جبريل. عندما خرج محمد من الغار سمع صوتا من السماء يقول: يا محمد، أنت رسول الله وأنا جبريل. وانصرف محمد راجعا إلى أهله يحدث خديجة بما رأى، فقالت له: أبشر يا ابن عم واثبت، فوالذي نفس خديجة بيده إني لأرجو أن تكون نبي هذه الأمة. ومن عرف ما تعرف يا زيد؟ أول من عرف خديجة وعلي وأبو بكر. وأنت؟ أنا ابنه كبني. احذر أن تعلن هذا الأمر في مكة. أبلغه أن عمم الذي كفل طفولته لن يتخلى عنه أبدا. Jadi setelah Rasul menerima wahyu yang pertama, Nabi menyampaikan kepada orang-orang terdekatnya. Dan sahabat Nabi pertama kali yang membenarkan ucapan Nabi dan memeluk ajaran Islam adalah Abu Bakar As-Siddiq. Dari golongan anak-anak Ali bin Abi Thalib. Dari wanita Khadijah. Sehingga menyebarlah secara sembunyi-sembunyi dakwahnya Nabi. Karena Nabi masih khawatir pasti akan terjadi pergesekan, pertentangan. Dan beliau sangat mengkhawatirkan kepada sahabat-sahabatnya yang telah memeluk ajaran Islam. Makanya Nabi memerintahkan kepada mereka untuk ajak orang-orang yang dapat dipercaya, yang tidak membocorkan tentang kerasulan baginda Rasulullah Muhammad SAW. Dan inilah situasi di saat beliau dan sahabatnya berdakwah secara sembunyi-sembunyi. Bid'atan وقد سبق أمثالها هي على مكة جديدة ألم ينزلها الله قبل ذلك على نوح وموسى وعيسى وكل الأنبياء. مصعب من هذا؟ Mus'ab bin Umair, termasuk sahabat Nabi yang duluan masuk Islam. Ini Ja'far bin Abi Thalib. ما بيدك؟ سورة من القرآن. Yang nutup pintu Huzaifah. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. صدق الله العظيم. جعفر، هل كنت هناك عندما أنزل الله عليه هذه الكلمات؟ كان يرتعد تحت الذال. Keadaan Nabi ketika menerima wahyu. وكان يحاول أن ينكر الحسد ثم يبدأ يفيق ويتكلم. إنه الفجر
Rumah yang dijadikan sebagai taklim Al-Arqam, inilah Arqam ini. Ammar bin Yasir, namanya Darul Arqam. Ini yang keluar Ammar bin Yasir. Namun yang namanya sesuatu yang disembunyikan pada akhirnya akan ketahuan juga. Iya. Dan inilah awal dari bangsa Quraisy menyiksa sahabat-sahabatnya, sahabat Rasul, terutama penyiksaan yang dilakukan kepada Bilal bin Rabah. Nah, ini Ammar bin Yasir ini. Ternyata di belakang ada yang ngikutin. Dari suku Quraisy. Sehingga dipanggil. Nah, ini Abu Jahal nih, yang lagi jalan Abu Jahal. بلال هذا الأسود الذي اشتريته بمال يساويني. نعم، ما دام إنسانا. قال رسول الله: الناس سواسية كأسنان المشط. هذه بدعة تستهوي العبيد وتمنيه الخلاص. Sampingnya Abu Lahab. Ini Bilal. علم هذا الفتى ما هو الفرق بين سيد في مكة وبين عبد وضيع. أعطيه الصوت. اجلده جلدا لا يفوه بعده بكلمة. اجلده يا بلال. اجلده. اقتله. اجلده. أطيع يا بلال. فعل أبكى على نفسك. أرأيتم كيف تبدأ الفساد في مكة حتى وصل إلى عبدنا؟ حتى لو كنت إنسانا له آلهة فلن تكون غير آلهة سادتك. إنني أملك روحك وجسدك منذ اشتريتك يا بلال. سأعالجك. من هو الأقوى؟ تكلم. سيدك أم ربك الأحد؟ ألم تقوى عليه بعد؟ العبد لا يصح من الألم إنه يثير العبيد. Hindun ini, istrinya Abu Lahab. أمية. أبو بكر يزيدك 100 دينار على ثمن بلال. مهلا مهلا. Abu Jahal. ليس من عرفنا شراء عبد يؤدب. دع الصفقة لصاحبها. 200 دينار يا أمية. أبو بكر هذا يعني محمد.
ماذا بعد هذه المزايدة على العدل؟ نعرف مشيتنا بأيدينا في العام المقبل. خذوه لا حاجة بي إليه. Nah, akhirnya dibebaskan ini dengan harga yang kalau diuangkan kita itu kurang lebih sekitar 35 miliar. Dibayar oleh Abu Bakar As-Siddiq untuk membebaskan Bilal bin Rabah. Ya. Dan namun penyiksaan itu belum berhenti. Suku Quraisy untuk menghentikan dakwah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menekan orang-orang yang lemah, yang tidak memiliki kemampuan dan kekuatan, disiksa agar mereka kembali ke dalam ajaran leluhurnya. Inilah cuplikannya. إن ابن أخيك يسب آلهتنا يرمي آباءنا بالضلالات ويفسد علينا الأبناء. مهلا يا أبا الحكم، مهلا. لو علمته يفسد ما سكت عليه. خير شباب مكة هم الذين يتبعون. وماذا تقول عن العرب؟ شباب مكة يقودون شيوخها. قل لي يا أبا طالب، كيف تختار سماونا نبيا يأكل الطعام ويمشي في الأسواق؟ لقد خبرنا عن أخيك طويلا يا أبا طالب، وإننا اليوم نعرض عليه أمورا لعلهم يقبلها أو ننازله وإياك حتى يهلك أحد الفريقين. إن كان يريد مالا جعلناه أكثرنا مالا، وإن كان يريد جاها جعلناه سيدا علينا، إن كان يريد ملكا ملكناه علينا. إن أراد السلطان أعطيناه مفاتيح الكعبة. Ini Abu Thalib hendak menemui baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tayangan ini tawaran-tawaran dari para pembesar Quraisy. Ditawarkan jadi raja, harta melimpah dan lain sebagainya. الآن وقد سمعت ما قالت قريش. يا ابن أخي يا محمد، أرى أن تبقي علي وعلى نفسك، ولا تحملني في شيخوختي من الأمر ما لا أطيق. ما أعظم محمدا، تعرض عليه الدنيا فيأبى ويقول يا عم والله لو وضع الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله أو أهلك دونه. Masya Allah ya, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditawarkan dunia jadi raja dan lain sebagainya, tapi Nabi menolak. Bahkan beliau berkata kepada pamannya, wahai pamanku, kalau toh mereka orang-orang Quraisy memberikan matahari di tanganku dan meletakkan bulan di tangan kiriku, kalau syaratnya untuk menghentikan dakwah ini, aku akan tolak walaupun aku akan mati padanya. Ini luar biasa perjuangan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Melihat situasi yang semakin genting, lalu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada Nabi Muhammad dan para sahabatnya untuk dakwah secara terang-terangan. Jadi Nabi itu berdakwah 3 tahun secara sembunyi-sembunyi. Masuk tahun keempat beliau berdakwah secara terang-terangan. Inilah cuplikannya. Bismillah, nakhruju min al-zulumat ila an-nur. Allah. Nah, ini perintah dakwah secara terang-terangan. أن يجهر بدعوته. سنخرج هاتفين بالحق وليسمع العالم. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nabi Muhammad. Mereka ditimpuk, dicaci maki, dan tidak sedikit sahabat Nabi yang terluka. Bilal, Zaid, Ammar bin Yasir, Ja'far, dan Nabi ada di tengah mereka itu di saf kedua, tapi itu tidak boleh ditampakkan. Wajah Rasulullah, Nabi itu ada di antara mereka. Jadi Nabi itu ada di antara mereka. Maka sahabat Nabi, mereka semua melindungi Nabi jangan sampai terluka. Ayo semuanya rapatkan barisan jangan sampai Nabi terluka. Mereka ingin berdakwah di depan pintu Ka'bah. Karena di sana itu depan pintu Ka'bah itu kalau zaman kita itu podium. Kalau kita udah ceramah di situ orang banyak yang dekat. Ya, Abu Jahal bersama Abu Sofyan. Yang sebelah kiri Abu Sofyan. لا ليس في الكعبة حتى لا يعلو شأنهم بين العرب. أنتم تصدوننا عن حق الله. Jadi lagi genting-genting seperti itu, Nabi dalam keadaan terjepit, terluka dan hampir terbunuh. Tiba-tiba dari kejauhan Hamzah bin Abdul Muthalib, salah satu pamannya Nabi pun datang. Kemudian naik ke pintu Ka'bah yang saat itu ada, kalau nggak salah itu ada Abu Jahal. Dan menjelaskan, dan disitulah Hamzah menyatakan kalau aku mengikuti ajaran Islam dan siapa saja yang mencelakakan Nabi akan berurusan denganku. Jadi seluruh masyarakat penduduk Jazirah Arab, kota Mekah khususnya takut semua sama Hamzah. Karena apa? Hamzah ini manusia berani yang gagah perkasa. Kalau pada masa itu para orang-orang Jazirah Arab mereka berburunya rusa, berburu hewan-hewan biasa. Hamzah ini punya kegemaran berburu singa. Jadi kalau dia Hamzah pulang berburu, yang dibawa bukan rusa, tapi seekor singa diseret sama dia itu. Makanya Hamzah ini dikenal sebagai singa padang pasir seperti itu. Dan melihat masyarakat Mekah pada waktu itu sangat antusias masuk ke dalam ajaran Islam, disinilah mulai adanya tekanan-tekanan kepada kaum yang lemah. Tidak sedikit mereka diberikan tekanan, bahkan ada satu keluarga yang dibunuh, yaitu keluarga Ammar bin Yasir. Ayah ibunya adalah orang yang pertama mati syahid karena penyiksaan dari suku Quraisy pada waktu itu. Inilah cuplikannya. Nah itu bapaknya Ammar bin Yasir. Ini Ammar bin Yasir. Yang buka pintu Abu Jahal. Begini ya perjuangan sahabat Nabi dalam memegang teguh iman mereka. Nah patung yang dipakai ini Hubal ini, yang selalu dibawa-bawa oleh orang-orang Quraisy. Ini ibunya Ammar bin Yasir. Ini orang-orang lemah
umat Islam yang tidak memiliki kekuatan dan kedudukan di kota Mekah. Mereka disiksa jadi tawanan seperti ini. واذكري هبل عظيم واذكري هبل واذكري هبل واذكري دين محمد هبل. لا إلا الله محمد رسول الله. Abu Jahal. أين نوت الواحد ينقذنا؟ Nah, ini Hamzah bin Abdul Muttalib. Ini beliau yang sangat perhatian kepada kaum lemah. Ada beberapa kejadian Hamzah ini jadi pahlawan menyelamatkan mereka. Hamzah bin Abdul Muttalib. Sayangnya datang terlambat Hamzah ini. Sebagian udah ada yang meninggal di dalam itu. اصبر يا عمار. بشر النبي أبويك وهو يقول صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. Nah, ini Nabi datang. لقد جاء النبي. يا رسول الله، كيف أرفع رأسي في حضرتك وقد نلت منك وذكرت آلهتهم. كيف أفقد العذاب وعي استنجد قتل والدي أمامي أكرهوني على النيل منك يا رسول الله. غفرانك ربي. Ini paman Nabi juga, Ja'far bin Abdul Muttalib. اتق الله في نفسك يا عمار. لقد آثر رسول الله لحالك ودمع عيناه من الرحمة. لا تثريب عليك إن تكن ما قلت مكرها. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا أمان لكم هنا. أمرنا رسول الله أن نترك مكة. إن بقيتم
قضوا عليكم واحدا واحدا يقول لنا اذهبوا إلى الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. اخرجوا الآن حالا. Ya. Tadi itu Ja'far sama Nabi itu jalan berdua dan Nabi memerintahkan kepada Ja'far karena melihat penderitaan umat Islam yang lemah pada saat itu, menerima siksaan, cacian dan lain sebagainya sampai hilangnya nyawa, maka Rasulullah SAW memerintahkan umat Islam untuk hijrah ke Habasyah, Ethiopia, dipimpin oleh Ja'far bin Abdul Muthalib. Ini cuplikannya. Dan mereka nanti berdialog dengan Raja Najasyi. Nah, dalam riwayat di akhir hayat Raja Najasyi ini memeluk ajaran Islam, sehingga ketika mendengar beliau meninggal dunia, Rasulullah SAW mensolatkan secara goib, solat goib, artinya solat tanpa ada jenazah. Namanya Najasyi. Sahabat Nabi 13 orang yang pergi hijrah ke Habasyah. Nah, yang di sebelah kanan ini dikirim oleh orang Quraisy, pimpinan Amr bin As. Nah, sebelah kiri ini Amr bin As itu. Tapi sebelum beliau masuk Islam, pada akhirnya Amr bin As masuk Islam. ألا تنحنون بنبيكم؟ نحن لا نركع لغير الله وحده. محمد علمنا أنه عبد الله ورسوله. رسول الله، أين هي معجزاته يا جعفر؟ هل يرقى إلى السماء؟ هل مشى فوق الماء؟ هل شفى المرضى وهب العميان البصر؟ هل أحيا الموتى؟ أين هي معجزاته يا جعفر؟ هذا صحيح. لابد للأنبياء من معجزات ليعرف الناس أنهم مرسلون من عند الله. معجزة محمد هي القرآن. كلمات كتبها أمي ودعاها على الله. هل يرى ملك الملوك لهم حجة بعد ما سمع؟ ولكني أعرف أن الله أرسل من عيائه ألسنة نار على رؤوس الحواريين ليتسنى لهم التحدث بلغات العالم العديدة والتي لم يكونوا يعرفونها قبل ذلك. ولكني أسأل، هل يمكن أن تقع معجزة كهذه في أيامنا؟ سمعتم ما يكفي؟ حجتكم ضعيفة. جئنا ثلاثين من هول ما عليناه من الظلم والعذاب. قال لنا محمد اذهبوا إلى الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. ما يسمونه الظلم هو العقاب العادل لهؤلاء. لماذا أرسلكم إلي يا محمد؟ لأنك من أهل الكتاب، إيمانك بالله يلهمك حياتنا. أرأيت أيها الملك؟ حديثهم كسراب يحسب ظمأ ماء. لقد ألزموني الفتية، لا مناص من الإصغاء إليهم يا صديقي. أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام التي نصنعها بأيدينا من الحجارة والخشب، نأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الأرحام ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف. فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف حسبه وصدقه وأمانته وعفته، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من الحجارة والأخشاب. أنتم تفترون على آلهتنا بالكذب. نحن لا نعبد في آلهتنا الخشب ولا الحجارة، نحن نعبد الروح التي تسكنها ونتقرب بها إلى الله سبحانه. ليس كل العابدين يفهمون ما تفهم يا عم. بماذا يأمركم دينكم؟ يأمرنا أن نعبد الله ولا نشرك به شيئا، وبالصلاة، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار
والكف عن المحارم والدماء ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقصف المحصنات. Oke, Indra. Yes, akhirnya pimpinan dari Ja'far bin Abdul Muthalib pun diterima oleh Raja Najasyi. Iya. Namun tekanan yang diberikan oleh orang-orang Quraisy tidak berhenti sampai di situ. Mereka terus menekan sehingga umat Islam pada waktu itu diboikot selama 3 tahun. Jadi umat Islam diusir di pinggir kota Mekah, yang mereka tidak boleh jual beli, tidak boleh berkomunikasi, sehingga banyak mereka yang kelaparan. Bahkan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun terkena efeknya. Nabi mengalami kelaparan juga, kesulitan makan, sandang pangan papannya juga kesulitan, sehingga ini membuat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berinisiatif untuk dakwah ke tetangga, yaitu ke suku Taif di samping kota Mekah, agar harapannya penduduk Taif mau menerima baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau menerima dakwahnya. Namun apa kira-kira yang terjadi? Yuk sama-sama kita saksikan dakwah Nabi ke kota Taif. إلى الطائف ثانية المدائن العربية يقبل النبي ومعه تبناه زيد في رجائه أن يجد العون عند ثقيف من سادة الطائف بعد اليأس من قريش. Ternyata Nabi mendapatkan pengusiran dari penduduk Taif dan penghinaan dari anak-anak kecil dari Taif yang nimpukin Nabi sampai Nabi terluka. Di saat inilah malaikat Jibril menawarkan pertolongan untuk memindahkan gunung Uhud ke atas kota Taif, tapi sama Nabi ditolak. Selama 13 tahun Nabi berdakwah di kota Mekah, mendapat tekanan, mendapat siksaan dan lain sebagainya, yang sampai pada akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diancam pembunuhan, dan inilah yang menjadi awal hijrahnya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke kota Madinah, yang mana sebelumnya itu penduduk kota Madinah ada 70 orang, mereka berbaiat janji setia kepada Nabi, akan berjuang, akan menyiarkan Islam, dan akan menjadi pendukung utama dari pergerakan dakwah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Inilah langsung perjalanan hijrah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke kota Madinah. منذ عام بايع نفر من حجيج يثرب سرا على الإسلام، وفي موسم الحج التالي وعلى غفلة من قريش يتوافد رجال من الأوس والخزرج خصماء الدهر يبايعون على المنعة والنصرة متآلفين. إنهم يرجون أن يهاجر النبي kota Madinah yang datang menjumpai Nabi, jumlahnya 70 orang. لكن البيع فلا يتم حتى يعرفوا على ماذا يبايعون. مهلا يا قوم، إنكم تبايعون تناولون المشركين من العرب كافة، تبايعون على أن يكون المؤمنون الغرباء إخوانكم والكافرون أعداءكم ولو كانوا ذوي قربى، تبايعون على تحطيم أصنامكم من الحجارة وتحشيم أوثانكم من الخشب وإلقائها في النار. يا قوم، إما أنكم تصبرون على كل ذلك فبايعوا، وإما أنكم قوم تخافون من أنفسكم فلا تبايعوا. والذي بعثك بالحق لنبايعن على أن نمنعك مما نمنع أنفسنا وأبناءنا وأهلينا. على هذا نبايع رسول الله، ومن نكث فإنما ينكث على نفسه. نشهد الله ورسوله نحن الأوس والخزرج أننا أنصار
نبايع رسول الله على السمع والطاعة، على نصرة الإسلام بأنفسنا وأبنائنا وأموالنا، على أن نفتح قلوبنا وبيوتنا للمهاجرين إلينا من إخوة الإسلام. Hamzah mimpin umat Islam kaum muslimin di kota Mekah untuk hijrah ke Madinah. Jadi Nabi memerintahkan sahabat-sahabatnya untuk hijrah duluan. Nabi ingin memastikan bahwasanya tidak ada sahabatnya yang tertinggal di kota Mekah. Jadi seluruhnya itu pada hijrah ke Madinah semua. Baru terakhir baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersama Abu Bakar hijrah. من الظلمات إلى النور يخرج المهاجرون جماعة تتلوها جماعة وقلوبهم على كلمة الله الواحد لا تفرق. من المهاجرين في سبيل الله عثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف وعبيدة بن الجراح وعمر بن الخطاب وكل السابقين بالإيمان من أشراف قريش وأقويائها. 70 أو يزيدون قليلا هم كل هؤلاء متتابعين في مسيرة قدر لها أن تصحح مسار الزمان والإنسان وتغير وجهها. لكن رسول الله لن يغادر مكة، أثر أن يبقى حتى يطمئن على خروج كل المهاجرين في سبيله. الله أكبر. ويوم يجيء رسول الله إلى المدينة يبدأ التأريخ الإسلامي بيوم الهجرة. Nah kemudian karena banyaknya umat Islam yang pergi, orang Quraisy pun mereka berencana ingin membunuh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atas inisiatifnya iblis yang berubah wujud menjadi manusia. Inilah pembicaraan mereka, rencana pembunuhan Nabi. Nah ini Abu Jahal. Nah ini munafik Madinah ini. من كل قبيلة أخذنا شابا فتيا وولد عكرمة معهم. Nah, rencana pembunuhan Nabi. فيتفرق الدم بين أبنائهم. إنها فكرتي. لا أظنها تنهي أمره، ستبقى دعوة والكلمات. ولكن فكرة أبي الحكم تحسم الأمر وإلى الأبد. Nah ini pemuda-pemuda yang ditugaskan untuk membunuh Nabi di malam Nabi hijrah ke kota Madinah. Di dalam dia melihat ada orang yang berselimut, disangkanya Rasul. Namun Allah telah menyelamatkan Nabi terlebih dahulu. Dan posisi tempat tidur diganti oleh Ali bin Abi Thalib. Iya. Sehingga mereka merasa Nabi telah pergi ke Madinah, dan suku Quraisy pun berusaha untuk mengejar Nabi. Dan disitulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersembunyi untuk sementara waktu beberapa hari di Goa Sur yang terletak di Jabal Sur. Inilah ilustrasinya. Ini orang-orang Quraisy terus mengejar Nabi sampai di kaki bukit Sur.
صمد اخرج ولك علينا ان نعود بك حيا الى المعركه. احذروا، هذه المغارات مليئه بالداعي. Goa Sun memang dari dulu terkenal sebagai sarang ular. Tapi di pintu ada sarang laba-laba dan burung merpati yang sedang bertelur. Jadi nggak mungkin ada orang, padahal di dalamnya ada Rasulullah bersama sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq. Nah itu ada burung dan juga sarang laba-laba. Padahal Nabi ada di bawah pintu itu. Kalau Abu Jahal melongok aja ke dalam, pasti Nabi kelihatan karena guanya nggak begitu luas ini. لا يحول بين محمد والموت غلة إلا خيوط واهنة من نسيج هذا العنكبوت. أبو بكر داخل الغار يرتعد فرقا على النبي ومصير الإسلام، والنبي يهمس لصاحبه في يقين: لا تحزن إن الله معك. بعد الغار رحلة أيام لاهبة يقطعها النبي وصاحبه ودليلهما الأعرابي فوق صحراء لم تطأ من قبل أقدام موسى. Lalu sampailah detik-detik baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang ke kota Madinah yang disambut sangat-sangat meriah oleh penduduk Mekah, penduduk Madinah pada waktu itu, baik kaum Ansor maupun kaum Muhajirin. Inilah videonya. يترقب المسلمون مقدم رسول الله وقلوبهم من الخوف والإشفاق تكاد تحترق. Dia sedang menunggu kedatangan Nabi. Semua gelisah, apakah Nabi selamat, bagaimana keadaan Nabi, mereka semua gelisah. قلبي علي وعلى أبي بكر ماذا صنع بي ما تتقي. Setiap hari mereka itu menanti kedatangan Nabi, setiap hari. Karena zaman itu belum ada WA, belum ada internet. Jadi mereka nggak tahu Nabi nyampenya itu kapan. Jadi perjalanan Nabi itu dari Mekah ke Madinah 13 hari. Dalam satu riwayat itu diceritakan 13 hari. Nah inilah rombongan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua gembira melihat Nabi dalam keadaan baik. Mereka semua menyambut kedatangan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kecuali yang satu ini nih, ini munafik ini. Nabi pada waktu itu mengendarai unta putih, unta kesayangan beliau ini.
مرحبا برسول الله في مدينته المنورة. مرحبا مرحبا. Jadi begitulah keadaan penduduk kota Madinah pada waktu itu. Mereka sangat gembira dengan kedatangan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Disinilah di kota Madinah lah Islam sudah mulai berkembang. Bahkan Nabi berdakwah kepada suku-suku sekitar dan semakin hari umat Islam terus bertambah dan kemajuan syariat pun di Madinah itu luar biasa. Allah menurunkan perintah sholat itu ketika Nabi hijrah di Madinah. Pada tahun 2 Hijriah itu ada lafaz azan, itu ada turun di 2 Hijriah. Adanya perintah puasa Ramadan pun sama di 2 Hijriah. Sampai pada akhirnya terjadi satu peperangan besar dalam sejarah umat Islam. Baginda Rasulullah SAW yang dikenal dengan perang Badar, di mana pada saat itu umat Islam hanya memiliki 313 pasukan, sedangkan kaum musyrik Mekah pada waktu itu berjumlah 1000 orang. Iya. Dan ini merupakan satu peperangan yang berat karena terjadi di bulan suci Ramadan. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Berapa banyak pasukan yang sedikit mengalahkan pasukan-pasukan yang besar biiznillah. Karena mereka semua yakin akan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah detik-detik peperangan Badar, peperangan pertama di zaman baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. استمعوا إلى ما نزل على رسول الله من القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر. Nah, ini pembuatan senjata persiapan untuk perang Badar. Nah, ini pedang Ali bin Abi Thalib. Pada masa itu cuma pedang Ali yang bentuknya seperti itu. Nah, ini persiapan mereka perang Badar. لا تحملوا على رجل يتعهد غزة. قاتلوا ظالميكم وسالبي أموالكم. والآن إلى أمر المجد. كم عددكم؟ 300 Nah, ini waktu perang tanding 1 lawan 1. Kaum muslimin itu dipimpin oleh Hamzah bin Abdul Muthalib dan Ali bin Abi Thalib. Di perang Badar ini kaum muslimin dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu mengalahkan pasukan Quraisy yang pada waktu itu berjumlah 1000 orang.
Ini Hamzah ini. Nah, orang-orang Quraisy kabur semua. Pada perang Badar itu umat Islam yang terbunuh cuma 7 orang. Jadi kaum muslimin pada waktu itu meninggal cuma 7 orang. Yang banyak dari orang-orang kafir. Bahkan yang ditawan itu lebih dari 70 orang. Dari kafir Quraisy yang ditawan. Kemudian perang Badar ini terjadi di tahun 623 Masehi. Setahun kemudian orang-orang Quraisy ini balas dendam. Mereka menyerang baginda Rasulullah SAW dalam satu peperangan yang terkenal, yaitu perang Uhud. Ya, perang Uhud adalah perang kedua 1 tahun setelah terjadinya perang Badar. Nah, setelah perang Uhud, masyarakat Mekah pada waktu itu semakin banyak yang memeluk ajaran Islam, termasuk Khalid bin Walid. Ini luar biasa, masuknya Khalid bin Walid ke dalam Islam ini membawa pengaruh yang cukup besar, sehingga hampir semua peperangan yang dipimpin oleh baginda Rasulullah SAW yang panglimanya Khalid bin Walid selalu dimenangkan, sehingga Islam pada waktu itu sangat menyebarnya udah hampir keluar jazirah Arab, dan ini yang mengkhawatirkan penduduk Mekah pada waktu itu, yang mana pembesar-pembesar mereka telah meninggal dunia. Yang tersisa hanya Abu Sofyan dan istrinya, yaitu Hindun. Ya. Pada tahun 8 Hijriah, itulah fase baginda Rasulullah SAW masuk ke kota Mekah bersama kaum muslimin secara damai, yang disebut dengan Fathul Mekah, terbukanya kota Mekah, atau kemenangan kaum muslimin terhadap kota Mekah. Inilah ilustrasi Fathul Mekah, yang mana pada Fathul Mekah ini semua patung-patung dihancurkan yang berjumlah 360 patung, termasuk patung Hubal yang terbesar yang ada di dalam Ka'bah. Jumlah kaum muslimin lebih dari 10.000 orang yang masuk ke kota Mekah, sehingga membuat khawatir penduduk Mekah. Mereka takut dibunuh, padahal Rasulullah datang ke kota Mekah bukan untuk membunuh, tetapi untuk mensyiarkan Islam. Saat kedatangan kaum muslimin dan baginda Rasulullah, berhala-berhala di kota Mekah pada waktu itu. Nah, ini patung Manat. Ini Bilal. Azan pertama Bilal di kota Mekah. Itu Khalid bin Walid. Khalid bin Walid. Asyhadu an la ilaha illallah. Oke, sahabat syiar, itu adalah kejadian Fathul Mekah yang membawa kota Mekah pada waktu itu terbebas dari penyembahan kepada selain Allah. Semua patung dihancurkan, Lata, Uzza, Manat, berikut 360 patung. Namun sahabat-sahabat syiar dengan
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mampu menguasai kota Mekah, inilah akhir ujung dari perjalanan beliau. Pada tahun 8 Hijriah, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menguasai kota Mekah. Pada tahun 10 Hijriah, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan haji yang pertama dan yang terakhir dalam sejarah hidup beliau, yang dikenal dengan sebutan Haji Wada. Dan 1 tahun setelah Rasul melakukan Haji Wada, tepatnya pada tanggal 12 Rabiul Awal 11 Hijriah, di hari Senin di waktu duha, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun meninggalkan para sahabat-sahabatnya untuk yang selama-lamanya, berjumpa dan bersama zat yang sangat dicintai oleh beliau, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun ada satu hal yang menarik tentang pesan terakhir baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, khutbah beliau yang dilakukan di Bukit Arafah, di saat Arafah di Jabal Rahmah. Satu khutbah terakhir beliau di hadapan lebih dari 10.000 umat Islam pada waktu itu yang ikut berhaji bersama beliau, di mana khutbah ini menjadi wasiat terakhir beliau, karena setelah beliau berkhutbah tidak lebih dari 1 tahun baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun meninggal dunia. Khutbah ini disampaikan Nabi pada tanggal 10 Zulhijjah 10 Hijriah, dan Nabi meninggal di bulan Rabiul Awal. Berarti kurang lebih selisih sekitar 5 bulan kemudian baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia. Sahabat Syiar, sebelum sama-sama kita meninggalkan tempat ini, mari kita sedikit mengingat dan mengenang tentang khutbahnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang merupakan ini semua amanah pesan beliau kepada kita sebagai umatnya, agar kita semua betul-betul bisa menjalankan wasiat beliau. Kita semua berharap bahwasanya kita sebagai umat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam betul-betul Allah berikan kekuatan dan kemampuan untuk menegakkan sunnah-sunnahnya dan menjalankan wasiat yang telah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada kita. Sahabat Syiar, sebelum sama-sama kita meninggalkan tempat ini, mari kita tundukkan hati kita, kita tundukkan pandangan kita. Mari sama-sama kita dengarkan, kita resapi khutbah terakhir baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita sebagai umat beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai manusia, dengarlah baik-baik apa yang hendak aku katakan. Aku tidak mengetahui apakah aku dapat bertemu lagi dengan kalian selepas tahun ini. Oleh karena itu, dengarkanlah dengan teliti kata-kataku dan sampaikanlah pesanku ini kepada orang-orang yang tidak hadir pada hari ini. Wahai manusia, seperti mana kalian menganggap bulan ini dan kota ini sebagai suci, maka anggaplah jiwa dan harta setiap orang Islam sebagai amanah yang suci. Kembalikanlah hak yang diamanahkan kepada kalian kepada pemiliknya secara hak.
Janganlah kamu sakiti siapapun agar orang lain tidak menyakitimu juga. Ingatlah bahwa sesungguhnya kamu akan menemui Tuhanmu dan Dia pasti membuat perhitungan di atas segala amalan dan perbuatanmu. Allah telah mengharamkan riba. Oleh sebab itu, segala urusan yang melibatkan riba tinggalkanlah pada hari ini. Dan berwaspadalah kalian terhadap syaitan demi keselamatan agamamu. Syaitan telah berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara yang besar. Maka berjaga-jagalah supaya kamu tidak mengikuti dalam perkara-perkara yang kecil. Wahai manusia, sebagaimana kamu mempunyai hak atas istrimu, mereka juga mempunyai hak di atasmu. Sekiranya mereka menyempurnakan hak mereka ke atas kamu, maka mereka juga berhak untuk diberi makan dan pakaian dalam suasana kasih dan sayang. Layanilah wanita-wanita kamu dengan baik dan berlemah lembutlah terhadap mereka, karena sesungguhnya mereka adalah teman dan pendamping kamu yang setia. Dan hak kamu atas mereka ialah mereka sama sekali tidak boleh memasukkan orang yang kalian tidak sukai ke dalam rumah kalian dan dilarang melakukan perzinahan. Wahai manusia, dengarlah bersungguh-sungguh kata-kataku ini. Sembahlah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dirikanlah sholat 5 kali dalam sehari. Berpuasalah di bulan Ramadan. Tunaikanlah zakat dari harta kekayaanmu dan kerjakanlah haji sekiranya kalian mampu. Ketahuilah bahwa setiap muslim adalah saudara kepada muslim yang lain. Kamu semua adalah sama, tidak seorang pun yang lebih mulia dari yang lain kecuali dalam hal takwa dan beramal soleh. Ingatlah bahwa kalian akan menghadap Allah pada suatu hari nanti untuk mempertanggungjawabkan di atas segala apa yang telah kalian kerjakan. Oleh sebab itu, awasilah agar jangan sekali-kali kamu keluar dari landasan kebenaran dan kebaikan selepas ketiadaanku. Wahai manusia, tidak ada lagi nabi dan rasul yang akan datang selepasku, dan tidak akan ada agama baru. Oleh sebab itu, wahai manusia, nilailah dengan betul dan fahamilah kata-kataku yang telah aku sampaikan kepada kalian. Sesungguhnya aku tinggalkan kepada kalian 2 perkara yang sekiranya kalian berpegang teguh dan mengikuti kedua-duanya, niscaya kalian tidak akan tersesat untuk selama-lamanya. Itulah Al-Quran dan sunnahku. Dan hendaklah orang-orang yang mendengar ucapanku menyampaikan pula kepada orang lain yang tidak mendengar ucapanku. Dan semoga yang terakhir lebih memahami kata-kataku dari mereka yang terus mendengar dariku. Saksikanlah ya Allah bahwasanya aku telah menyampaikan risalahmu kepada hamba-hambamu.
Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika Nabi selesai berkhutbah seperti ini, hampir seluruh sahabat-sahabat beliau meneteskan air mata, karena mereka semua sadar bahwasanya tidak lama lagi baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan meninggalkan mereka. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mungkin ini yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ini semua dapat membawa manfaat kepada kita, terutama untuk menumbuhkan cinta kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentu Nabi Rasulullah tidak menghendaki kita hanya sekedar janji di lisan saja, hanya ucapan saja kita cinta kepada Nabi, tapi hakikatnya kita jauh dari sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. 13 tahun Nabi berdakwah akidah dan tauhid di kota Mekah. Mari sama-sama kita lanjutkan dakwah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk selalu memurnikan ajaran tauhid, akidah, karena hakikatnya itulah tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus Rasulullah ke muka bumi ini. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tidaklah aku diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali untuk menyempurnakan akhlak. Baik akhlak manusia kepada Allah, akhlak manusia kepada manusia, maupun akhlak manusia kepada alam semesta. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar Allah selalu menganugerahkan di dalam hati kita, di dalam kalbu kita, cinta kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Yusallim.